umukenyezi no kumuvaloriza n'iterambere ryabo muzobaza abagabo bafise abakenyezi bakora babemereye gukora babemereye kuja imbere muzobabaze amahoro bafise mu rugo rwabo. Abagabo bavyumvise bagafasha nukuri uyu munsi nibwo burorero bw'iterambere mu gihugu. N'abagore nibumve ko aho hantu basimbiye umugani wa wundi ati ntibiganze uyu mwansi kuko umugabo si umwansi w'umugore kandi iterambere ry'umukenyezi sisubira inyuma ry'umugabo. Hamwe tuzosanga iterambere ryarabaye ry'abakenyezi abagabo n'abarasubira inyuma bizoba ingorane. Twebwe duvuga tuti nituje muri koridoro imwe tugendere hamwe tubiganire tubivugane. Ikintu rero gikwiye abagabo nibumve yuko iterambere ry'umugore ari iterambere ry'umugabo n'iterambere ry'umugabo ari iterambere ry'umugore, ariko ntibibe ko bokumva yuko iterambere ry'umugore ribanza kuva ku mugabo. Oyaye, ahubwo riva ku mugore barafashanya. Kandi n'iterambere ry'umugore ntiyiyumvire ngo riva kuri we wenyene, riva kuri bose. Ikintu rero gikomeye ubu novugira mu Burundi nuko abagabo babanza bakavyumva. Nitwirengagije yuko hariho n'abagabo barenganywa wanashaka. Uyu munsi turumva les violences basées sur le genre ko bagabo bakubitwa, nivyo ni bibi. Turashimira Imana ko ari bike kuko vyobaye bibi gusumba, ariko turashaka biveho gose. Ntihagire umugabo niyumve ko ari umuntu n'umugore yumve ko ari umuntu, kubera ko biswa abantu bose bagendere ku rugero rumwe. Hari bitaratungana neza kuvyerekeye nk'ivyo byo gutorana, kuvyerekeye nk'iyo migani itaravaho ntego. Mugabo umwe wese mu rugo rwiwe basi abanza vyumve, hanyuma kuvyerekeye igihugu tubije ko. Kandi ikintu rero gikwiye ntihagire n'umwe yumva ari menacé. Umugabo ntiyumva ari menacé na le genre. Iyo bavuye ngo les droits de la femme, umugabo hava yumva ati ivyo nibije kunshinyiza, nivyo bije kunshika nayo, kuva umugore wanje yitoje, kuva umugore wanje abaye umutware, nareke kumva ari menacé, ahubwo nabisanganire yumve ko ari intsinzi y'urugo. Umugore nawe abironse, ntave yumva ko aronse ikigwanisho ngo yiganze uyu mwansi, ntave yumva ko aronse inguvu zo gukinyiza umwe mugenzi we. Ntaho twaba tuvuye, ntaho twaba tugiye. Twese tuvyumve kumwe, twumve ko dusaba kungana imbere y'amategeko, kandi umuntu wese akaguma muri hole yiwe, muri responsabilité yiwe. Kuko ivyo dusaba kera tugitangura kuvyigisha twavuga ati dutandukanye kunganya k'umugabo n'umugore no kunganisha ibitsina. Nta numwe azovuga ngo bagabo nibatangure batwara inda ko siko Imana yabishatse. Nta numwe uzovuga ngo abagore nibatangure batera inda, ivyo ntibizoshoboka. Nta uzosaba umugabo ngo niyonse umwana, ntibishoboka. No kuvuga ngo umwe wese azoguma muri za responsabilité ziwe, muri vya bindi dutegerezwa gukora, muri kwa kundi dutegerezwa kwigenda. Mugabo atawukinyiza uwundi, atawubituka uwundi.